Makkeda pekkoni Pak Ustaz ko magala massumbang na de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Nah, makkiro. Jadi engka tau magala massumbang, Pak, engka bolana. Makkeda de apa je gaga sa, na iya mi sumbang, engka mato tu carana ko meki lolonga bola ko suruga de tassumbang, kega. Qul huwallahu tabaca ka 10 ko pura massempajang subuh. Nabitta makkeda, akan dibangunkan istana di dalam surga. Iya ko iya mopa ro de tulle baca qul huwallahu ka 10 ko pura massempajang subuh. Engka mopa ciddi, ajjenne ki okko bolata nappa lo massempajang parellu. Okko lengi bolata majjenne, aja to ko masigi majjenne. Aja na jennekenna masigi tapake, okko bolata. Iya tajjenne mo ko bolata nappa lo massempajang parellu. Allalengenna iya tu dijamin sama dengan pahala umrah dan juga dibangunkan istana di dalam surga. Iya ko de mopa tulle iyaro makkeda de je to pabbere jama idi e, engka paciddi. Aga iya ko engka gaga masalah, amma ko bawanni aja tappangewang supaya aja tasisala. Namo ko tujui makkeda tuju ka je sitongenna, tapi ko mewa ka sisala, amma ko bawanni. Iya tau make tu pa engka bolana ko suruga. Nappakalangi alena bettuanganna de je na ciami masussa mpai de naewa. Engka tu to makkeda apa-apa ko baniro. Ah, jabanna mo anni. Apa mancaji jamani ko ipatterru ye. Makkoni ina tau make tu pa engka bolana. Yo pui di komani maderri salaki nasa to mewa-ewa mo re. Itu jadi masalah. Apa manessani sala mewa mopi. Nasa taro daripada de sisa wewa. Ini jadi masalah. Tapi de to gaga ko manya to. Engka meto je tu tau magala mappangewang. Oh, kemana balinna dah. Biasa iya, Pak, wettunna kongka nana itoja nataritai cammi yawana tojange. Makkeda ka maneng kai tari cammi de gaga gunana. Terus, tapi setelah saya membaca, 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 menemukan ternyata itu ilmu jin. Bahwa Ummi Sibyan tidak bisa mengganggu bayi yang diletakkan cermin di bawah ayunannya. Ummi Sibyan itu adalah jin yang ada di dalam cicak, yang bisa membunuh janin dalam kandungan. Maderri tu engka anak tappa marra bawang alena de gaga de nengka dipeddiri. Tappa marra bawang alena maderri marra lekke'na, marra poncinna, marra bitina, mappada ko pura galesse. Itu adalah Ummi Sibyan yang mengganggu. Makanya cermin adalah salah satu alat yang paling cepat mengusir. Nah, itu ipaddissengenna tomatoa riolo. Itu ampai natari cammi yawana tojange, ko tania cammi piso iyaro lalae. Yang model cermin, makanya pantula kacana. Maki itu. Dan ternyata saya tanya kepada ke jamaah, saya punya jamaah, itu pemelihara tuyul. Napoanga langsung. Makkeda saya itu Pak Ustaz pelihara begini. Tapi saya tidak kasih tahu namanya, tapi lo pedangi makkeda ka. Aga pantanganna supaya de nale gaga. Nah, salah satu kuncinya itu tidak diambil uang, suruh makkibua kotak yang kemudian itu di dalam kotak itu cermin. Nah, pokkoro nataro dina, de tu nulle male. Itu ilmu yang disampaikan. Jadi, ini ilmunya para pemelihara tuyul. Itu ampai di okko bange, de nulle male tuyul e. Nah, jadi tidak bisa ambil. Itu rahasianya sebenarnya, tapi tania rahasia. Saya buka itu selama ilmu itu bisa dipakai. Tapi ya ko hadisana tasappa de gaga. Itu kadang ilmu hikmah.